Oke. Hake ka pun takut te boku song norong nubus kang ka ang hai no hai te kaisa mampli tu chopai kha amang pileng kha belani mune ko thok horoksa boku blogger khainai bebe jomatia bo kisasuk neta rong no tei reaction rakha patal konna jomatia tei MLA rampodo tei bokok tonusri no tei ne bok kaisa reaction rakha amang pleo bo saka patal kina bailing muk mukhang tei bini mukhang batima hai ke bini kok te norok khlaina di tamsa Sini yang ni nonton bazar wo Rawibar dina hangke baling bai paksa kotor khlaioi sini bororoni batema takjak ma khoro o baling bai paksa kotor na kwar makhang bo haino bai patal kainani makhang mo kwar ma asuk bo makhang go warta gorok ko somung sakere asuk makhang war ma se boni te che gyan bu wardi buddhi bu wardi ke gyan buddhi rok te sha war ke hakam patal koina ni sini nonton bazar ni batema gatai masa susu rampoto kita masa tong Sri Tripura bo hangke ang bai sini laijak si tong Sri Tripura hangke wan bu sabu Udaipur dan Bosko porewe ane bu sabu Udaipur dan Bosko porewe keseng sini laiye orok salaita